Abono tai kubun jaga rogo ta wansugwi sidi o jaga rogo kaisa ma nai. Ba, iko chino ta. Abo to iko oro ta ani para o guri tong para kwchamo. Ako, ako, ako. Iko phai tong abo le din sot tang ba. Ayang sablan. Hingke chwng gondi CPM no vote rwna phano CPM sorkar haiya. Chini vote nosto khe lab kwrwi. Eta o Raja Tipra Motha, Tipra Motha hwnma bo. Oro Tipra Motha to bachanai kwrwi, Raja ni to bachanai kwrwi, o INPT ni Jagdish. Agi je bachanai bo se bachao, bo chwng Jagdish no vote rwui. Bo to ayang bo bacha side ni, gang pho mande bacha ni. Bo ni local ba. Ei, ang khokwi no ai chok jaga no. Anda. Aswk kuno noini simi khaprum tongma khe. Ang khe udi kwplang do. Tongma khe tang ko manwi o. Theng tong sida. O mat ni sida ni gana o. Sa o bai ka. Ani kaka khe Raji ni bwsamari. Raji ni bwsamari. Pura ni bwsakya. O kha ni kaka. Gani de Chandra. Mani bwsamari. Ani babu Chandra. O kok yang bwsakya. Pujari ni pudi kwplang. Ari ponchayat o, Ari ponchayat o tini 4 number ward o door to door hai khe ba nok nok habwi chwng tini sai tongo bwskangni ADC chongmari 6 tarik April ni bagwi je IPFT o vote rwnai da rwya da bomo hai borokni motamot nai naimani. Chwng habwi sai mankha jotono o jaga no rwnai tamoni bagwi hinkhe oboni naisikmung wngkha alada jeta sixth schedule no romwi ekta alada haste swnamnani bagwi omo bo tiyar tongo. Oboni bagwi chwng o jaga no tongnai, jehetu rajyo sorkar o bo BJP IPFT jut sorkar, ADC o bo BJP IPFT jut sorkar no tubuna bagwi jotono nok nogo chwng habwi nai swngwi naimani, oro jotono tiyar. Ang kha khaio bongni je uansukmung rok kaham kaham uansukjak, bwskangni salo ano kwbang vote bai kwplai khainani bagwi borok ano tini kok ri rohorbai joto nogo nogo no bongni je manthai soktai rok je mayang tongma rok bo jaga bo jaga tamo manthai aborok borok saka ang bongno kok rwkha ADC haimani pore bongni nukhungo je nangmani twi, twi maya rok khe twi, lama kwrwi hinkhe lama, hinkhe baksa ba nok kwrwi, baksa ba wngkha BPL card rok maya kho. Bongni bagwi samung khainai, borokni je BPL nangnai nukhungno khe BPL rwnai, je borok rokni je family rok twi nangwi tongo bongno twi rwnai, hwnkhe je family rokni nokni lama rok jodi no hamya wngwi tongkha ba gari bike thangmaya wngkha abo gari bike thangmanai jate khlai rwnai, hwnkhe tei o amchaini joto lukurokno koyo bwskangni ADC chongmari o da mari o vote rwi kwbang vote bai kwplai khai rohornani bagwi. Oboni sate sate ang hai ma sao, karon chwng IPFT BJP jut sorkar phai tongo, ebong Jwraina Khola kaham khe chwng jidinai, aboni bagwi kuno confuse kwrwi ba kuno doubt kwrwi ba kuno sondeho kwrwi, aramse chwng o seat no mannai. Oboni bagwi no tini ang nok brum brum thangwi malai naimani jotono sao, nini bagwi chwng tongo, nono chwng vote rwnai, aboni bagwi nwng kuno chinta ta khaidi hinwi ano jotono kok rwjak. Oboni bagwi ang o amchaini joto lukurokno no hambai tei khulumung janogwi bwskangni 6 tarigo da mari o vote rwi kwbang vote bai kwplai khainani bagwi ang kha bai khu bai jotono no koijao.